Hola amigos. Soy Campanita la cariñosa y hoy voy a criticar a Uite Bomberman el Lokenderoid, así que para empezar Uite Bomberman Lokenderoid más bien es un gato robot feo que sube vídeos de gatos feos y dice que odia a los gatos y me hizo sentir feliz. Pues Uite Bomberman Lokenderoid o digo el gato robot feo que tiene apenas 5 años y Uite Bomberman Lokenderoid o más bien el gato robot es un gato feo. Y yo soy la más cariñosa y la más linda de todos. Bueno amigos, quería decirles que Uite Bomberman el gato robot es un gato feo y yo soy la más linda, cariñosa y bueno amigos. Me despido. Chao.